Iga ochire sukuru eyo ngana ni chako chakosomi mwalimu oyo iga amanya go ichanga ki mugaka mbora kware goteba ng'abalimu etura abachinga mwana wekera lenga okay genda pale tie gote ninchi na achira ki usaligo neba na etogotenna papa ngaonchuka ngachikuri urubaga sengo sensera ngachikuri akabura ngaira na maega usaligo ngacharo kurubago 90 plus paka moino usaligo tigango tebi neba na etoko bera sebunayo igone biranyu kwabwa gusinga umwalimu itigango tejira testo mwana one Bona sokoro kera litukasiri ndeto to kwandere bitina byao byo skuru bitina byao taigwana na balimu kera lituko ebitali ebitina mama ige sirane unekyo tima ema mbibone to kwanda no manche umurigerea kwaboka okwemurungani kurata nande na mbiya matira kwaleta eskuru chitoko koli bitina na balimu gusujire gosoma bakikara ayendi nalinde kwanya gocho totebenga bwakire buya ensembiyere onye muri buya ayabona kera lituko uzarate yamayanga ki bwakire bya lero nakite eskuru ngasomi kunkamanyeke neke yani bintebiya tumia mwezi tumia yani mineti kira mtate matebiga ekere wachira ase goso ikoligeria environment ikoligeria abantu bosinga kibakoreteki bali abantu bosinga kwa linya mutubone ne diareta tu mwalimu sokora bono tigato chako morobiri omanche urigirira wego matere karibu sana good morning atinse mochiri otobwate koro karibu sana onyare kosanga na into asenjera ya uyu ndiko mokonya pi uyu ntoko amangana sokoro bona ayige ntigiyo kugindigalete nani ngwira noleka kurumulira kwali sokoro tabwatia maskani ke disukuru jenji na bole ige sukuru boyere iko kirimiti bwe abo kirimiti lakini bateba nga muntu monene ndiogo lakini sokoro ene ndiogo liaki ora tuite tokwe nkiekebe muntu monene ndiogo ndiogo kiore bono toteimaiga na kiore ndiogo sokoro gaiga ndita koreiga no chepene go kasaine ndirinkwira na goche sukuru nditogene naye pake sukuru tingocha tingocha urige ndi mwalimu no ane kieni giuka tingonya Wewe enjira testo mwana one na inche bono ngenda oro sokoro tigane omugano uyu bwo teso ko mano anda kara kwa ni umoncho murigire ewe kyomete yarire dara sita kirenga taimagana sokoro asenge nchondo che gwachakira mu bintu bitari gotokonya bono mambia mwacho mulilinga karibu sana somoro buli mambia bono kulende kiana gikomika tukuchaka utaro tamia yugwate kurwa bono mambia eligere gutubanyanga bugakira byo gusenga kwa bokire onyorenga litukeligali lero lya Ijumaa onsikia na ikomitu nto ko manyinga mangana mayanaro amangana yenge nchanene yo kumia igotu antikora arabetera nga ayo mwenyene bono mabikwa bokire lakini nuga netionyo lebi ntebya abira gokonye bono mambia soko gendera ebintu birega byago lirubire okujonte lakini bibegire asechiro bigwenetu wakana kabesa katika lito rubire nabona nkonya orole bintebinge sana nabura nyole pigipigi nerega yago lirwe TV nerega olire tayari lakini chibasiti tu senishinge 50 choka ebintu birega binge nchobigolire unabona laptop nabakonyo laptop ga yakanire chibasi cyose pi igatera shiringo zikomera isano choka na chugwa kana eliranyo laptop yawo andake fridge nerega bona mambio kuboka ibintu byo byasale kirasi nyombe ndagera bone fridge nabakonyo lega yakanire chibesa etigali tu shiringo 50 choka nkyugukora turakonyoligore ya 710 star 710 ash star 710 ash Matirita star 710 hash Matirita sokobora 710 hash ekatu kwana star 710 hash omwanchumo ligereli ngatuka netiente nkerume yago hayuko bata star 710 hash eligere kubata boyiko ego koire direct kuchia sechiro egere ego koire option litangani ochole number 1 ere active bid kokobeka number 1 gali active bid iko gwasoira seso echiro ekurunga sokobora ne chire soko runga kitabate yekoruko soko bora naki soko bora echire nge sana kero shira soko bora bono mambia mwencho muliringa bakonyora ebintu biregagu asechiro nabakonyora ebintu ao na lero nkuli twetole ebintu kibako bekere galia bakobekere ebintu binge galia bono ebintu byonse babekire namagoli yamake okulimba go ichana nkieke ligoli ne liyakibono yani ngole gali ni siringi emeronge emyemo amaguli una baliko gekora ebintu ibyago letu bigaka nukulende bigaje bigakururwa bone gasi yawo gwakana biruoro gekora bigachira seciro bone kirokora nga product ligwa nchire ilikuwa nyolenge enero ngadeti okubata igekora nchire na chire nem tijibangire ne chinamba gukubata product ligwa ntionye nambe yamonye bate
oyego koire masemo mpaka sa account lema egekora agwa account nemo ukubeka sikweigwa amangana kurwa unabona kwa yuru Gatembe TV alika Gatembe TV asa account nema niliteliga ngo likoba libwata ine litalikoba gekana lakini in small letters Gatembe TV ukolibeka bayigo onye Gatembe FM beka Gatembe FM libwata ine kolengana nasi koigwa mangana kurwa si radio sase TV ine account name gokobeka account name Gatembe TV litalibwata ine ekirogo korumo nchomo ligereli ego koira direct ego prompt ya koira direct wa obeke pin yago eligera ko ke pin ago besa buli kwaga netionye ne usene ne free che kurwa 50 yageli na igobana kwagulire ntekyo na naboko nyora gugwa kuri simige ntekwa kenyolire bono etema ebati yago lero mwanchu muligereli asenchuga soko bora echire igaba ntabange babwiro nabono abantu bange batudabiringa ki usalimwe bono mwaru seti chire nge atoko nyole bitebya bono na eteme bati yago lero naboko ba umubwi na soko bora batasta 710 ash ubwati omurobuli ibu yana machiko eligere onyora koboguko ba umubwi buliuka butambe sokoro kwa leta enare goteba naki sokopora era maNP tigo monta batesta 710 as straight mna bataigo straight kwanza gento kereke kochikewa mina sana ngereke kochikewa mina ge korukunga ki iga sitoko account name account name iga kolika amalika make Gatembe TV gosali ke Gatembe FM amalika make mapema amaikuru anyorere bintu gabu mapema kaki 130 120 125 etingating kaki kwanya wonchorere no nyeroke pikipiki etingating asoko bora ne pikipiki tali yes kati ambu jamana soko man onsaliko umwana omintorare tokoroka nduati ochiete akagenda matuka mange onsaliko minto matiri tone na bota manyerende kiagere ena mangana kare lakini rentali nkonyaleta sai tigandara eresa lende elie bono onsaliko omwana oyo minto nduati twatera ndamare mutu akorire pikire gentuntu tukurete pikabisa bono ntutu amaete gosinaro gosinaga kwete kiara chiri TV chirete ngotangaza chiro muntu naro ukura asege to tinde kiru ntubu bayeti sakaora maranja irete abantu gali ntumanyete goseno acheta ga finisirigu bono tugatira ndamare bono nduati moisonde igoroma tiko tete osari litwire twarenga ali mukawa bono tikango tebi nduati akamanya gocha abuote chinderu nduati umintu ale iga goria timbosa okay bono to wake sabu ngotebi makunube ngomateya muisi ya otogosukirana okay ngotebi nyale oyo ndo mwana oyo ndo mintaga ngomate togosukirana bagateba rubagera agateba gosukirana tikoyo ngateba gakia somo yo kiarambwa tomo yo muya tigatosukirane tigatosukirana omwana oyo minto akoreki aegunereke begikende bono rende ekiara to itabu atibanda diria iruga maye gocha kobatei bone getomo gokora asaya muntu yo gukuna sorry ngai no gwato moyo muye aye kwa 19 mweshimuli 0741583878 ngai yoboga tukurwa bono mambia au is our signal good morning 0726447367 tukwane ngobono mambia ese obuga tukurwa radio yago set television bwakirbi ya kole county chonsi Nyamira na Kise counter neche county chonsi pe by the way goronali county ya Narok abantu baro bagoliye Gatembe byomono sana by the mashabiki wengi sana maeneo ya Narok iga kurende turatiri yani abantu ba Narok kuna wasalimu wote imambia bono good morning Etwani turatiri neri Narok ugali Etwani ya Gatembe good morning hello namna gani Etwani ya Gatembe hello yes wow karibu sana bro nakiri sambiere yes taimangana ngakioto nyarabona mambia sante sana mbundi mbuni yego tibye bono sana matiri terengi kwate berenga ngatu kwani matiri tarafu chwa mahota ngo ngo bangainari okay ngakiyamoro kanga batainga tiga mogori ba mwatira onacha uyuga timeta iro mogako ino mogoro ngano ebu yemono sana santa sana ebu ni ego tembo ni bono mambia kurulisa good morning bukiribya ile twani ya Gatembe kwana ngone tubono mambia
Mwancho muligeli no motegeli bono mambia Etwani. Good morning, hello. Koratiga. Ai Mr. Sarigo. Wakire bia aberi makana. No ndikima ga ye tendinde to kwana naye ondera aberi makane ke gukura semo ya Western ebwatitera odandikria. Na ki Western bono mambia. Western bukite buya mugasoro. Yes. Bono na Lakini entianda kobolia. yes. Bono mambigo mugasoba ile Western. Aigera bete bono mambu era bete se. Aye makana. Yes, Mr. Ngorogo. Ga kito chabosa mbuya no cha onyoto go cha na bese o cha de ruga. Bushere. Iko kosa. Bushere. Obuche muno. Bwanje. Etwani yakatamba good morning, hello. Osari. Whoa. Good morning. Good morning. Omwana ko yumbu yale nere. Mbuyane tato mwana wana. Kwa myo kelema kasi biti boso ngojiruka. Insa. Aye amosibo samoa. Ya mo sasa mwana wa kwa ne tigebe igo. Na kitata myule. Mbu yale kabisa bukiete bu ya ga boso ngojiruka. Abantu bale bosongo ka CBD mbu yabali. Mbu yabale ndo chikiro monto ngonya ko ligari yale ga ngora. Yes. Bono dende tu ali to kuli yo mwaka moto ramo. Amozi. Amozi. Oh. Amozi. Korati. Koraiga. Bono kuradiga amusho okumurangeli mono kumaitenza abusonga Oto yo lensa iga egento nata te komata egento neba. Erongoli ga boliga arora erongoli ga bekirwe tamosi ga esukali ruterwale kiare esukali nakanigu. Arafu arete goche ga ngereri ga kiare insa igari. Amosi asama oyure ga. Ine ere mako koreyo ko erongoli. Mire mago kora kondetera. Koirire eso kuru yaye. Etwani yakatamba good morning, hello. Wakire bia. Alright, hiyo ni kama imetoweka kulinde kerondo chiga chikumnyoka kirege bono mambia tulikuwa manyanga aye bono mambia kwa bukiribia isino wakire na ndika kwa bukirikuwa umeamuka namna gani bono mambia msikilizaji na mtazamaji good morning Etwani Yagatembe Bwakire bya Alo Katembe twani Agatembe. no ga bwa soire Wagire uya nandu wameka kurti sabaja transmara mbiere yoro no twale inale ngeruti yote bogeka kazi yairire. yes Amangana mbu yale andatayo. na igombe moto nyara bono mambia Megono nero. mbia moto nyora Asante sana. tena abuli akije na abuli megondo Wanda akakagirite style frani kako chako bwochokora ga iga bata ba ukumi. lakini megondo ako dinero lini Emegondo mbuya transmara ga yuma to mugondo konyora paka siringi 1000 kwa kondisiri. Mugondo okole me oyongo 1000 oyongo 1000 pinya sai mama ke mutoma okole me tamwe yemo gwakura nande kwa meta mwende gwakura ebara bagusiba itwale gali na bangi na bera bene 1000 oyo bone tajiri onocho yo erengo bwate sinjuneli bwe musokoreli bwe monechi basi chinke erengo bwatoro Paki abana bana nkonye mbono ndaenda holidoli nkonye abana bana school fees yo wakanero se no mugondo okonyo okoma Etwani yes Na obone no saligo. mapema yero to no sarigo Bueno, stari sio moni kulita bata. aye chali sio monyi Oh. oyo ningo wokwana Nero yo. enjeningo No saligo. Kwa maka mwoyo. inagia abantu bange abantu benamba jali Yamano. enamba nyibonyanchambuyere Bonyanja mbuyere na onde. iko turabuka kuru bunyanja Bono ngotirane bona na bokire. gogotira ngora gogo ikegereze ni galia umaita mashabiki anale gali bakwani bonse bogeka ruguru na mata Bas. dada Igo. asenge njo togo ikera bonsi wate sirimbi bugiga bugotira bache bonsi asobu amo batebi twabakwanire Bono bayura bono. esika nyebete bono igali Bas.
Ukumuegeria bintu bono ngasi yokomwa. Bono rocho nsarigo gakia bumuchi uyu. Atebe ngaki onsarigo bakwani na nkorogo na. Jina mutu masumuchi. Na mutu. Wose buikaita. Na mutu ya wiki creation. No mate creation. Ikuru wiki creation ya tanga. Creation. Asa una makuru wiki creation ya tanga. Okay. Wakire we mwachi buliri wakire we yangu biole. Agatembe. Ina yale komisi myomo ali gaiga ko ndo chika kaliko genda sia chiro chia timetinga nkikiagra ya bura kura story mwachi buliri nga kerusa kadetwa somoro buliga kulele ekinge chenga mbuwa kire and good morning taratibu zaidi aiga somoro buli etu ani yagatembe bono mangana mange tukuja kuligeria emambia bono onsarigo taranga tambe tatu mwana ne kuligeria mangana hayo onsarigo igoron kairo montoyo munano arema hotel ngamwiro hotel straight ngamotebi ngaki baba ragira nkiwe tori nga gansu okay gansu chips nini gochia arafu gochia kasupu kiasi kakareto kirigintu muna taiti okay agaikaranza okay nache no nkaranza gakoja koragira to no ari ma bona rago suna kama tebi nugi soka lete ndagiriga ngakongonte ndagiriga kura bona roche gakyo sarigo bakitato mwana one kutubuki mabobege ekere kwago liru monte ndagira okumo machiko nkia kuragira na bana style yale kuragira ngwe wataraye botike ngocharaye kero kwago liru monte ndagira uko nande jetinda atwara go semeri onkorogo school boy no rago liru monte ndagira wi ai osariko kerensi bugiti jetinda atwara go semeri ama tukoraro konyora si bugiti kero kwanete keno toli ngwenereri usengero kuranga iniri yake ngalinga kwango lirenje usariko ga kitato mwana one tikorete kagumu gali para usariko ga kitaria zo liri para gali nkwalite kagumu aho tewanga kera sibugete gamo tukande kera bwesi beti ekero bwesi betamo tukande ereza ngakia bantu bakuragira ekara ereza ngakyo ayo kuragira bwana skuru boy ngeyora rusiba so to ndagira toko ko ichi uchire skuru usariko entertain kolega what I can do is to usariko kaitira bora ali emia sorry 200 matiri tabara ali 500 kiaga toro jire ndere ne temo okay bwana usariko etoko genda norochega igaga igoterere ganza uterereza tuikaranze muragiri inumuragiri mukuri igoro yo gwakana numukumia inumogende ntigare gosibichi sana terese no problem usariko chisuguri chiringo ngocho kana ige sabo yali onye gwandi orobo so kutara na school boy okoro boso kubogo kumia yandi bogo kumi onsariko igotinga kaneti gote nuka chamogende boso kumbo base mule nje rangeri chisuguri chiri chiotokana chiochokana iga chiochokane mapema gali mpangu sekirege ande banganje sana batake kundika mapema okay wachibule kora kwenyolia aliagenda tsego kolekana bono mambia akuru alitukuligoro asubulike bwa mangana amajia nabo igono kuira sibirgelie sibichandao na yanda mange mambia bono tubora kwanera umurubuli bwa borokiwa ba greten kogede skuru uyole time chande menga saba Kenya bange asetwara inamba ya bange mbara swasi skuru bono muraibu inse muske daktari William Ruto nigo esokire na kuboli abana bonse baswasi skuru noya kubwate uniform tubwate na bakobwatu tabwate bonse baende skuru kulina mangana ye nigo boigo ategero na Kenya abange ingane yuturanyora sinchira joboy na hii mwezi ni ya muhimu sana. Ndio sababu kabla ya watoto kufika shuleni ile pesa ya capitation tulishatoa pesa bilioni 44 to facilitate a smooth transition from junior school to secondary school. Mimi najua ya kwamba pale shuleni tumeambiwa ya kwamba kuna watoto wengi hawajaenda shuleni kwa sababu mzazi hana pesa ya kulipa school fees, mzazi hana pesa ya kulipa uniform. Mimi nataka nitangaze from Meru, na mimi nataka nimweleze every chief, kila mtoto apelekwe shuleni. Kama mtoto ako na uniform ya JSS, hiyo uniform ya JSS anaweza kwenda kutumia kwa secondary school, akingojea mzazi wako apate pesa ya kununua uniform ya secondary school. Mtoto wa Kenya asibaki nyumbani kwa sababu ya uniform. No child, and let me repeat for our education stakeholders,
I am directing that no child should remain at home because they do not have school fees. Every child must go to school. Kwa sababu tumetuma pesa bilioni 44 kusomesha watoto wetu. In any case, there is sufficient money for teachers, for our children to be taught in the first term. So every child, wawe na school fees, wasiwe na school fees. Wawe na uniform, wasiwe na uniform. Waende shuleni tomorrow morning. Na mimi nataka chiefs, na assistant chiefs, na members of provincial administration. Every child in Kenya must report to school tomorrow because we have provided the money to teach all our children. Tunaelewana jameni? Kwa sababu elimu ni ya muhimu. Ningana yayo muraibu nsomuske Daktari William Samoei Ruto mchumulili iyo abulili aruko boli asaba na munsko enda chukuru. Sukuru yonu wetegani. Straight. Kono saliko ya tebe kandika. Mtu alejibe sintuara kajangu wate uniform. Yesu kuru. Tatebe tiga ichobu yate. Aibani kwa igumami. Yake igwate yate. Ateba no tuara to tuara. No tuara eli wakabekire etubgati ye skuru yo sogochi. Naboko ende skuru. Mapema. Usaliko bona rende chibese chikonya bako ngonya gotono ngeriga kwenda. Usaliko rende rolio ne chiaki bona. Bangi dane. Ai tiga kwebeka saboro kyo wakorete grade ya kianda se omurobelio CBE sokora ya mangana wo ngando asite iyo bwenete gochaka kumumoro monu asingana yo kubeka uniform kogende skuru kiagera asite iyo serikali kweteri bagoso skuru bona emiaka yao asite iyo serikali kweteri bagoso skuru kolinda se aboro kyo bali be grade ya kianda bangi bali bakwamete asichinka ase okolemerwa na boigo asokuburwa asa mangana ye uniform kwanyoranga asa ndechire expensive nonyo waziri wechisemi muske Julius Ogamba niga anyara kubwatoka igikure getindo cha saba ali mu banene bali okogenda watebunga uniform cheito echikogoro dukagete uniform cheito echikogoro igioskigete engane yo nigo anyara koyo kwanera utatigatimete ase ground gusekero apo ibuli abaga bayirira abane school amangana nayo ayo gendrete omanyete Matilda guchito kubuli mwanchumulira tutebigo samangana yo nakolekane yakoraga Kenya tu moto na be serikali ego kwano gugwike skuru kwanyara ugoncho omanyete omo president omo raibwe nsomo skuru Ruto ero kwanene no moyo yo naganiti lakini ed teacher erega gusi baje bakolebo yo bati balebo agati amaboli alindo chake ndete ko imoka linga nki abana baba guchikolie skuru. Right mwanchumulili ayuna mangana ali bushenga kiyengamba kulenda sobono ekatuna kuligerelia yugo igo boigo amurubali ekero ensi ya Kenya agenda gwakatua agusio bwobo cholio banerebu mwako gocha chama ya Jubilee ya chagetuwe noyo kabiro muraibu nsomoske Uhuru Muigai Kenyatta nikobono chama yakola monchuli ya yuburai asu chama ukwana chikichicho omokonyi gose omokonyi bumunyakero gobwe chame yo omuske Daktari Fredo King Matiangi nigo atebrenga amonchili ya nigo alingete egochi agutingia chame yo ya Jubilee ngani yo century we. The Honorable Moitalel Ole Kenta as our new Secretary General in Jubilee, the National Chairman of Jubilee, Vincent Mogaka Kemosi, recruitment, outreach, our legal services, compliance, and as I move around the country campaigning and engaging with various community leaderships, we want to work with Kenya's young people. We don't want to tell them to come, we want them to be involved, to occupy leadership while they are within the party. And you have seen the decisions we have taken today, how many former student leaders we have brought on board, leaders at various levels. We have begun the process of opening up our new offices across the country, meeting with our delegates and leaders at the grassroots level. We are strengthening ourselves, expansive responsibilities. Right. Jubilee is a member of Asimio still, in advance. We haven't gotten to the bridge. You want us to started talking, we are working with other people and so on. Right, uno mwanchibulili ne murobeli gosebu na mangana mwanchibulili ye chama ya Jubilee asobra yunyulinga sa mwanchibulili iga muske Vincent Kemosi gobono hacholi koba omunyakirugo bwe emocheman bwe party chinki obocholi obwo bogendete gosebuga kolekanire asebo igo omulikyo mone bwe chame yonere Jeremiah Kioni asikuye koba omo debut party leader bwe party ya Jubilee ayune gati ya mwanchibulili akolekanite
si chama ya Jubilee. Mwanjumu lika tuje kusanga ayusu wana mambia ndo chena pachikuja kwa endaga chiso chobo mambia na baigo jidaika emirongo ena isano na mwana chobo tukire igure chisa ikobrevri chobo mambia kwa bukabia watumira sembio gatembe radio gatembe television na ntuma itinga ntuga nitikumanya aya kwa ngenda kubokanga kibwa kire kule tuko kwenye ligre ya 710 tukwa na star 710 ash star 710 ash igano murobuli ugo kwira se ichiro ya bene yura ko ebintu byabwango bono asibiri byakanirwe yani ibintu biri bikurulire byakanira chibesa kulende ekatigara agadedi gakeiga ayo konyo legente kia seligo liria inse kegima batubale konyo baba tebanga nagali sibichime no muntu akotaka akinya inko ndanyo ibintu biri kurulire bekire gali agabesambwa tintu kyali kurusine limyamo changa kane siringi 1000 ankengonyore bono echiro ya soko bora nero ya chiro bono ne bwensuba nene kero kuru kubata SC byago kwenda simyago ubate star 710 hash na kisokoro nateba star 710 hash naki star 710 hash ekero wakole bigumo chubo lilinga kero kwa batile ko kuira paka solution ogenda solution number 1 yure active bidder na kero kwa bekire ali active bidder ego kuira mpaka se chiro gote welcome to soko bora igabono no konyore chire bintu bikire kama ebintu ebine binge sana bibekire nambe ya muyibiri sato kogenderera ebintu bine bokonyora biwata mugulia makama ke ebintu bire gali bi electronics ebintu bire bya nyumba una chi TV chi laptop ebintu binde una chi fridge ebintu bire gali paka no etuko no konyorere ebintu bire binge na lero esoera bono mambia umanya bintu bire robwango egere ebintu bire keli uganeti okuba tina mbe into keli ekuire mase mo prompt galia eligere obe ekurago saba ngugo sabere kero kwa bekire e product liuganeti egusaba account name yegusaba account name mwanchomo lielinga ayebono batebinga ikoiwa mangana yakurwa bekaga linga tembe bekagetembe TV lietalibwa taine li asinchira yichunuta chinke onyen ase radio wategerera bekagetembe fema lietalibwa taina sinuta chinke eligere kurugagwe yakoira gali sipin obeke pin yago alafu baadaye inga watemire bahati yege ntukelioga neti nichimese chinke kigma ime soko bora kyoganyet teme bahati yago le saligo kazi ni yana kanga keresimi agante binali keretesimi nali kereteti kuna moko nyakoteba star 710 az wi akamanya kuruera akabwati kogenda igore fridge yalengo fridge yalengoro akamanya kuru akabata nambelie fridge akamakuru akabata chibeza akana 125 chiyalenge una 80 akabeke 80 unabeke 80 onsalige kamakuru kamareta bono kagase ase account name unabeka account name akalika bona tokukwana kurwa akanyora bono nkaga ali bachakira kingoko bakasi ni yao korage tembe nganege kogerera kwanyorete pami ntokero muntu tabatali please anos bia suru mwana one anos bia suru tata sokuru mama aje bata star 710 has mapema bwebwere bintu biregabu raisi kaki etingatingi 100 nando mwachumo lilinga school boy nifuro komanya bali basoire me bali bako batabonsi badaye natonyo kuliga aye eneki tochugwana nesimi no rutebinga yabona gusekwa bati star 710 ash ngikwarole kwa tembire bahati yago agekora lero tukomanya gusinayo mubwi temango ebahati yago olimo lioka ene tuwani yagatembe bwa kire kegima mugusiyo mungaini chiga udi chiga yole kwenda mugondo gwa soke straight uyure kwende mirimo bono gwa yalige ni nyumba boni kuma etonyore ngomongina naru urairo tabuka aroseri abane ero ngoli bagende school makosa sana amakosa maneno saliko urochirige limna bono matiritaga ni gabugete bono mapema matirita tobugete mapema mama tobugete mapema watigiro bolere bwali straight umwana ndobugire mapema nerache kwirige bono bolere ngaibwaro tabana ki kwabukire mapema nora ikase studio ya mama rende boro linga ikwabuka kuru rende guseno wabo mwane nabuka kuru gwati gobolere bwa obwali kwaminya ntegete sokoro bongo bwa tuteme kubwatana na korwasa mangana aliande atari gokonya mangana ndagira ukwanira ubolere ukwanira yani bintu mbiro guchikwa kwanira ntegete ngo bogari korwaro kwana naki kwabukire waikire wachaki agopimere sana ntira nero gampi mete sokoro otatigarende tari mangana ege ntongo botebineke ntegete ukwanira nki kwabukire ntoreke waikire wachakire ke barua nambeli ya Brian kwabukire ntuhigete kwaikira igase studio ugusanga no mwancho muri no motigerere namba kiyo tegete eri ya Brian yono nyega cheke mama
tinanya konyerora By the way, tinanya tintageti tindiko yara kuhandle abantu bakuru kwa Brian one kwanza uyogo na sekiri abatise tu sekiri ya sokoro nte tobogerere obongo bawo bono ntete obwatana nensemeri endo beke kando eyende eyengo beka kando twakwanere eyo kwana mangana Brian endagera nyomba mwana ngakinaboka gose mbitoki gose na ngwache to kangorere ndagero kangorere nsutindeti ebyo byose beka ka yetumekaiga asesto ikokwane binte binga otikwane byo kwane binte binga aboro kiwango enda bale school ngakewe school boy ngora bali bamunya kuma nake sorry tiangu turaenda somo tumuko aye gwasoira somo robuliga abono mambia kwa bate star 710 ash igateba lo tinda batonsaligo batalini star 710 ash onyore bintu bire soko bora bwango ngoyo obatana na cyo saligo bwakire bya igatamtam iganto ene bani sikuru transmara ngararo igonga kimwe abokire ga ngararo ibogete buya yes matiri tanta amanya era na kiaboka na chesera na kiaboka mbuya nabokire no morno mwana bwe sikuru oyo ingire ngayaga samani ngararo ko senkiri boli ngarara bunero ya raisi ngarara era reri anse pi okay nabona atagetenyole ya raisi ige anse pi sokoro okay saligo yes Evans wabokire ku transmara ga sembiere na etetega ali nkanyora abantu balinge mali olibukru nomato bukru ni nyuma ni nyere jazera kimole tuntu terengararo ime naro chegali naso toji mali olibolsoito ngoja na mambo bale ni nzeri yera bete kireze asante sana bwana Ivan sikuriza machingara bwana mambia ina mali etali sinzo nyara kaunti ayetu kama ngadieta Nejoro mwachubuliri gacha kandi neboro mambia chiko myoka chiko kana kulindekende ngachikoga enseye mona magana mayasi Gatembe FM 102.7 omorobali bono mambire tuwani nekirogende gusangana ituge gasige kusige tindi kuli ugo manyige kusike iga ayo mwenyene oisikomo chatoba manentu utakosa uondo na si uondo tu pekee pia utakosa yote mazuri zaidi asomorobali etuwani chegoro kwa Geoffrey Osarigo kuira ntura sembeo nyuma yomo tumokoma ke tangere gusanga mangi gati yabo lera si chingazeti ngoro kwa Matilda Obaigo lakini Osarigo mna tokwana iga abaiga tokwana nambara bia bono ma tena mongo cha mwanya gukwana njitima iti bato tokwana igombaro bato igwete bato ligirite okay ngoro kwa mwaka James onkoro ke bacha school boy Esukuru ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College igego kwarigania ase intake ya January eyu ebata chikosi ao bunabono Agricultural and Environment Studies, Mechanical and Automotive Engineering, Refrigeration and Air Conditioning, Welding and Fabrication na wigo ase ensema ya Building and Civil Engineering ngwege libale Plumbing, Masonry, Carpentry and Joinery, Building Technology, Civil Engineering na we go Water Engineering ase ensema ya Computing and Informatics ngwege libale ICT Operator, ICT Technician, Computer Packages, Cyber Security na we go na Network System Administration ase ensema ya Electrical and Electronic Engineering ngwege libale Electrical Installation na we go Electrical Engineering ase ensema ya Cosmetology ngwege libale Hairdressing we go mbabwate Fashion Design ase Hospitality and Tourism ngwege libale Food Production yani cookery na wigo Food and Beverage Production wigo mbabwate course ya Driving kocha sibali bonse baraganye kwegera kugenda Kigali Asama Lietengoro James Barare Nyakundi e principal ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College eye gotoka Alimongoni Kitutu Masaba North Sub County
Kitutu Masaba constituency Nyamira County. Abana baino bali ba college school cha class 8 gose form 4 batagiye universities acha teyo babere isiko ekiagera bone gase Kitutu Masaba ntobwate chikose zichene kono cy'ububundi cyonsi. Abana ngwakana bali kibese ne serikali wetera the government scholarship nkwaye bali loan cyo gosoma wetera help higher education loans board nekibese cyo mwana nkwaye wale kiri kitokoroka out of pocket ekyo mwana gotumia kumenye school golendagera na gwakane se nyomba komenya egento kende abana nkwaye bali constituency bursaries and even county government bursaries ekyo applications chirororo n'ababunge bunabono mu bungo Kitutu Masaba constituency bwana honorable Clive Gisairo we are committed sana aso kusupport abana bagocha Kitutu Masaba egende Tanganyika tabiri mwana ndo kwense gocha Kitutu Masaba wekawe bursary in full inta abana baito January nitekinega ndereta abana bali bakoso school January mwakaribishwe ndogendereta na intake na application sinchigendereta asamange nabo okubatalira ase skuri yiga kose obakirisi migwetera sinamba cyabo 0743480999 kose 0782490068. Nogani kukolerwa live streaming ase chipejo cha social media cha Getembe nubwate misangirikano ya gisiasha amatanga chinyangi chibirthday sangirikano yechi kanisa baby shower anniversaries gose ekinyoro kinyoma inyangi gusuko kwa kuyomino emijega ao bunabono housewarming parties engagement parties egatie binde bige bono Getembe television network nero ego kwayega asiri golidio gotukutera ninchwe omurikirwe ye masege munaba manyibaita bobale nobo manyibiguro igeti byetibwate signal ere enkongo igwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganiti omurikirwe nabukulika jumbenge wigwitira semeria WhatsApp usiku yake simigwitira namba 0741499726 kila nafsi na ita ugukwa kwaraliwe gwa umungina Sabina Nyaboke Sungura tojene kuralia ugukwa kwa umungina Sabina Nyaboke Sungura n'umwana unyakundi na kemto n'umurugi unyagusira Thompson Sungura nyina nyagusira Ellen Sungura Astera Sungura Evelyn Sungura na nyagusira Nyasuguta nigo ale nginakoro Felix Nyamali onuonga Kiriago Oliver Amati Honorable Josephat Sungura Getembe Television and Radio Julius Kirandi Joas Sungura Sister Kirandi Eric Kiriago Bran Kirandi nabande mirobili yokwendi kwaye ndigo egenderete asinkayaye yugotoka ime ya Botori Village Kitutu Central Ward ime ya Kitutu cha South County ya Kisii na ritukolio kwendi kwaye muralirwe kero lirara ligwe ukunugo kwaye Sabina Nyaboke Sungura urwa asistudio cha Getembe Television na Getembe FM yototumire engora na magombo nyasaye abalemye chinga kechi chobokendu obonene wewe na mimi tulikotoka mabubini ine nuganeti konyora chisemi chingi ya chekerero liatirimba Technical and Vocational College nero lichibu liao ase intake ya January eyogenderete nigo bakurwa chikusi ao mbabuate mechanical production welding automotive technology fashion design cosmetology human resource management office administration and secretarial electrical engineering civil engineering building technology masonry plumbing carpentry and joinery ICT technician Samarieta ngoro kwa Jackson Omae igondo mwalimu kabere ase skuru ya
ya Tirimba Technical Vocational College was a deputy principal. As a college ya Tirimba Technical Vocational College is located as a Neliwad Masaba constituency, a ward ya Gasusu, Karoweka as a junction ya Geteri. Aiga as a college yetu abanafunzi ndobwate chinjira mbalimbali tukubakonya ekorama itenga abayibuli baito gotwara baro bwaba asengenjo ye school fees kero mwanafunzi ekira se college yetu kubakonya tule kubaijuleria kusips eje kuba funding kurwa se serikali pamoja na funding kurwa se Higher Education Loans Board. Elinde banyaragora bagokora kikosi cyabo asobworora na kutabukia kwirari bageri asengenjo yo kwaligania abasaya baito pamoja na bayiboli bareta abana babo banyako bakanyora kiskiri ekira abakonye isikalia nwali intake intogendrete karibu intake ya January nigo egendrete ayirira nigo bagutuka asensemo ya Nyaribari Masaba liya Tirimba asamange bakire 0757331085 igose batalire ase e website www.riatirimba.tvc.ac.ke Riatirimba Technical and Vocational College, scaling heights of technology. Gusie bono na bukwegokia asogo sonja etibia wanje tega Tembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimrulu ya Tembe Television Network ayene amatiao kuli mienzi ya Kenya, ilia Tanzania, Uganda, Malawi, Wikanonya Zambia egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chemereka je Christmas samonogo chingira kumwako muya iliwego kinemrulu yetu inyoranga nigo okonyora a channel ya Tembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 038 Tembe Television Network ekeonga kia Mwamogusi. Korista Training College inakupa mafunzo bora ya teknolojia na ujuzi wa kisasa unaohitajika sokoni leo. Tunapeana kozi ya Computer Studies katika Basic IC3, Advanced IC3 na Computer Technician, ambapo utapata mafunzo ya kutengeneza, kutatua matatizo na ujuzi wa kitaalamu wa kompyuta. Tunapeana kozi ya Graphics Design katika Motion Graphics na Still Graphics. Badilisha ubunifu wako kuwa taaluma ya kulipwa. Tunajivunia kuwa na kompyuta nyingi za kisasa kuhakikisha kila mwanafunzi anahudumiwa kikamilifu na kwa kuridhisha. Korista Training College ipo Suneka Town, Asumbi Junction. Tawi letu lingine liko Homa Bay, Sophia Estate. January intake inaendelea. Usikose nafasi ya kujiunga na kizazi cha kidijitali. Piga simu sasa 0707185119. Korista Training College, the heart of the digital world. Welcome to Elimu Academy, a modern school committed to offering the best education for every learner. We are CBC compliant and provide junior secondary education, ensuring a seamless academic journey for your child. We provide excellence in every detail, a modern, spacious library, fully equipped for every learner, a state-of-the-art science laboratory and a modern computer lab, perfect for hands-on, practical learning, spacious, modern classrooms for comfort and focus, top qualified teachers certified by the Ministry of Education. In the latest Kenya National Council for Examinations KJSEA results,
Elimu Academy recorded outstanding performance. Out of 48 candidates, 29 exceeded expectations, 17 met expectations, and only 2 approached expectations. Most impressively, 32 learners successfully transitioned to C1 secondary schools, a true reflection of strong academic foundation and consistent excellence. The 2026 intake and admissions are ongoing. Hurry and secure space for your child today. Located 2 kilometers from Kisii town along the Kisii-Keroka Highway. Call us on 0741 562 931 or 0780 894 411. Elimu Academy, educating for eternity. Burabu Technical Training Institute iskuru jobo bundi yijese michekerero na magendero bakwili chisemo asinsemo ya Computing and Informatics Department mbabuate ICT Computer Programming Cyber Security Buigo Digital Animation and Media asinsemo ya Building and Civil Engineering Department mbabuate Plumbing Building Technology asinsemo ya Electrical and Electronic Engineering Department mbabuate Electrical Engineering, Power Option, Electronics, Boygo Telecommunication, Asensemo ya Institutional Management Department, Nkurubari, Fashion Design and Clothing Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Ensemo ya Health Science Department, Mbabuate, Health Records, IT, na Community Health, Asensemo ya Business Studies, Mbabuate, Human Resource, Business Management, na Supply Chain. Inche Samalita Dr. Were Mumanyi, the Principal, Warabu Technical Training Institute. Warabu Technical Training Institute, Igere Nyamira County, Kebirigo Market. Warabu Technical Institute, Igego Some Abana, Nade Kuru Chikosi Chinyinge, Chikosi Echi, Igachire Chia Magoko, Kose, Chitokoro Kachiko Abane Skill, Egerego Chimotu, Banyare Wekolera, Banyare Konyora, Noenegasi, Bago Koleso Bwangu. Muiburi onde bwensi, ototegerete, tubasikotigo mwana, ngaberesiko, ngoko bachibesa nchiyo. Ese institution yaito gose school yaito okoreto umwana oyo tomoapuraire tomobeke se serikali aiguchibesa chie government scholarship gose capitation aiguchibesa kuru se serikali ese motokoruka help aiguchibesa cha CDF igo mwana oyo kera iruchibesa ichonsi igemineti nga igagosoma bosa tobaise gotigo mwana oisiko ekiagera ngatubwatie besa morete nabo tokubwatirana omwana oyo anyora masomo achigwekonya nanda achikubakonya. Intake January 2026 nigo egenrete ilikirero bwenyo ribaga Burabu Technical Training Institute nigo bagutuka asubare Kisii Ikonge angeno muchoke brigo asamange bakiresimi inuti isano na ibere inuti isano na ibere inye isano nemo ibere eyemo isano na isano nemo inye inuti isano na ibere isano na ibere inye isato ibere inuti isano boigo inuti isano na ibere isano isato inye ibere isano nemo kusoma taliri ase website www.burabutti.ac.ke Burabu Technical Training Institute, technical skills for development. Gusie bono na bukwegokia aso gusonja etibia wanje Tiaga Tembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimrulu ao ya Getembe Television Network ayene amatiao kuri miensi ya Kenya, ilia Tanzania, Uganda, Malawi, Wikanonya Zambia egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chimenyeka je Christmas amonogo chingira ku mwaka muya iliwego kinemrulu yetu ao inyoranga nigo okonyora a channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 038 Getembe Television Network ekeonga kia Momogusi.
Gitebe Technical Training Institute nigo ikurwa amegeri jechikosi ao bunabono building and construction kusubwagachi abwasiba kwegeria ubwagachi bw'ikinyumba naboigo ebiwanda ao kurobare ekose ya version design garment na dressmaking gusi obusoni bw'ikiyanga n'ebintu ao abu ase bari na mbeyemo asugutwara chimashine echekerero nebinde binge nkwegeria bare amangana a beauty and hairdressing aigon kwegeri bare igore pedicure manicure barbering braiding plating na yande amange ICT aigano institute ye ebwatachi computer nebintu ebinge by'okwegeria ICT gwetania skuru ndi yonse era sorgongoro iga asa marieta nkuru kwa Alpato Maliba mwalimu monne Ogitwebe Technical Training Institute serikali yakolire bya sana asogotwa institution yegocha saya asengencho etagete komenta ochusi ase abana bali bakole skuru ase iseme cyobufundi nabo boliri moleta abana bochese skuru linde banyore system cyobufundi byamo boigon kwegeria bare electrical engineering power option boigon neroro asaba kwegeria igoriye chinguru cyomorero bwestima na kubeka chinguru echo ase emeche neche company ao secretarial na plumbing katiye chindi chinyingi munabono social work human resource management na nigo bakora chikosi echi ase ebiringo bya arts and short courses certificate na diploma nigo ebwate aborokia babwate obumanyi bebirengo bikromono mbayitiri ne wizarega megeria yega nabo ndebwensi akwegerigwa inchobono utari kubwate kegori utari kubwate no mumurore usino mweseke Gitwebe Technical Training Institute niki kutoka kilomita eyemoyoka kurosomochi umugwawa asepare nene yilami yakoroikonge kogenda chebera inche Kenneth Mongare Ngaga, a Dean of Student, Gitwebe Training Institute. Iga karokware atiro mwana wa Gitwebe security gere guarantee. At present, abana tuwate 600 in all the departments togoson. Na yonyolire koleto mwana atuare skills tokonye Kenya yetu. Asamange bakiresimi ase namba 0713985300. Gitebe Technical Training Institute, skills for self-reliance. Right, so daksa karibu nande wono mwenchubulilia sumurobri wetu ani tokende kusanga toswa sensemega ensemo ne ya kabiri mwenchubulilia ase amagazeti na kukwala magazeti bono mambiago kwaliania yotubata magazeti anegaiga gazeti ya The Daily Nation, gazeti ya Taifa Leo, gazeti ya The Standard, chonsi nigo chiregaiga omwenchumulirili gatura komanyi amagazeti ya onsi atatu na naralia atikire asoma gazeti nchingoro kwa The Sun. Mwanabuliro bajovu nsariwa karibu asoma gazeti ya Taifa Leo igali skuli bwatemekano au yutrabe tukumulekera amangana mangi unabone ukwa na koti ya pangua Ruto nimekano au njirika mbere uga kale ko gumunchikira muraibwense karukuli gazeti boigo Ruto's main edicts nabokora gaiga The Daily Nation ukwa na imichande menene au mutu watia kigima asomuraibwense Daktari William Ruto yonse ndonyarigiri asoboime gazeti ende what a waste tulikuwa na mange karibu ya sama gazeti uono mange Matilda toswa sama gazeti.
ase gazeti ya The Standard mwancho muligirire muneko kwanira what a waste yani obutumeki obobe bweni bo ye serikali bwechibesa gwetera so wakana mishahara na bwo gukurika abakori emirimo abo bataganiri nonyene katiba etari gutambwa ase page ya kane gazeti ya The Standard emurekirete gati ya barai gose return to sender court throws out Ruto's more than 20 illegal advisors. Onyorenga umo sike William Ruto niganyate gochora bali bagusange birengere nere ase chinsemo au guseno nyina ase chi wizara au asa mngana bona yo boncholeria mngana ki uchumi amangana yebinte binge anyarete ko erigeria advisors abwachorete na kwa emiremo ase gukora nere ase serikali yae korene ekigambiro nigo gyatuguteira arengane yo ekiroge ko erera buna nigo murai wense boske William Ruto abunete lichiko asogochora abaiga advisors abo baitanetie 20 nabo igo asense moyende nigo bali bakurwanira obwene bwa bakenya guse activists bono bakare watabuna amabaga yo ya advisors nigo akoirorera guse amabaga agokora emirimo ebwekaine na nemirimo yende ekati yabaraye bunabona ba principal secretary ba korana boigo aba waziri ekati yabali bamorekera iga gose bali bono ekigambero kyanyare gotabuna nigo balikire asugutabwate gose lichiko nigo libunire ekira obara abisi nigo bunabona Professor Makau Mutua, Professor Edward Kisiangani, Dr. Monica Juma, Dr. Nancy Laibuni, Mr. Joseph Boynet, Professor Abdi Gulie, the chairperson of President William Ruto's Council of Economic Advisors, ase bali bakurikiria mangana ki uchumi kwa advice murai wense ase amangana ya economy batene ne ireno monyakirogo obo David Ndi ngabonsi nigikigambiro gyatebire ayo namo macho akorekanita manene nande lichikuri se ya Kenya tiriri gwanchira gosendi bwati ibaga bunelyo page ya kane ase gazeti ya The Standard sokorongo kwande elibaga nabo igo ase page ya kabere emurekirete amagana yo yechisemi state orders principles to admit all grade 10 learners without fees engana to amurekira murai wense nigo bono anyarire gochika buna aba limu bechi skuru chine na banyara wanchira borokiwa batware uniform batwara batware school fees batwara bagende chiskuru aborokiwa bali bagose grade gekome ekira bono ekorokibune wizara yechisemi Kwarabuna aborokio wetania chibiribu emerongo kianda 90,000 learners mbara oruka asichi school bono ekero abagambi aba chief abatureti bairwe ribaga panyara gutara emechi gusabanyara gutara binyoro kwene kibuna abana bonsi bachire school asomurobelio 100% transition kwene kibuna aborokio wabonsi banyare gutambuka kuri grade keri ya kianda gusabali bakore grade ya kianda basoire asi senior schools ime yense ya Kenya na boigo ne bwatu mobaro bwa bali basire skuru gotabuna 1.03 million is the number of students who have been admitted in senior secondary schools since enrollment started on January 12th 2026. The exercise was closed yesterday and learning starts on Monday. Ewiki wocha na libono aborokiwa abaiga bagochocha kama somo officially. Page ene ya kabere ase gazeti ya The Standard. Sokoro. Yes. Na nje giga niko mbwate gazeti ya Taifa lero kwa razangu amangana dondosa hapa na pale pamoja no munyakieni mite tironte sport lakini mutuga abuna unsaliga kuana igateba koti ya pangua Ruto ganyaya ngugure mno unsaliga kohereza mapema ni hili kuligerea asi gazeti ya The Daily Nation ni gazeti ya Taifa Leo nigo ebwate emegano au guchakira gazeti ya Taifa Leo bono mambia yukonera koti ya pangua Ruto aiga ekamberekenene yani mahakama kuu nigo kianyera ko bagiye gutuguterare emerobuli yo murayibenso muskegura Ruto eyukonyora abekire andake ne birogo au bunatie ko tabagali Matilda ebi andake ekigambereke ndigatairobe mamincha yerichiko mangana au andigati yabo aliyekigambiro gyatugutetale negati yokomerwa wechamelia National Congress ekigotebekana kiamerutu na UDA kole nikambiro gatanga ekene chama enyara ko bageko register ne register parties nabo igo wente ko tigara kirene chinguru igati yabiria andake kigambiro gyatuguteirale ngamono ko chorwa kwa aba semi baye omurayi bwense unamuntu kwando munyakirugo bw'abasemi abo David Ndi
Jaoko Buru, Makao Mtua, Arieti Chigai, Kenyu Geto, na bandabangi abu andake, ekembirege otabangani gama bagabo, ali mamincha ye katiba, yusili chiko. Nyoro mugano yase chibachi ya kabiri gazeti ya Taifa, leo bono mambia katukumanya mange asi gazeti ya iga. Kunende kukuligiria epechi ya kane Taifa leo, na boigo ekere mugano yule peji ya gatatu The Daily Nation. Yukwanena couples 3 Jill kill in a car crash days to US return. Ni gazeti ya The Stand the Taifa leo yikumulekera engane hiyo. Kilio familia watatu wakifa ajalini. Egotebekana ya mateyemo yubono yalinge ya chitunomogoko aiga Kenya bali abamenyi benseli America ni gobono abari abayiburu bensi yake kuli bari abamenyi bensi America bacheta somutumoko bwe rusa aiga Kenya ni gobono mogoko yibonjegere ko amakweli maiga yusiru mobwabo ya mateyo tokukwanera ya mate yumusubati gura Wangui Ndirangu uyubono ibole tugaiga Kenya nandaka nganyo chiseli America samenyete bono nigabwa teskuru aliyesensamu ya Bungoma yechintakana abwago support usago konya nigo balenge gochiororo amo na umwa gose ekero balenge ngendoro kuchikuru bokonyi andake nigo banyo tumba sukano mobe na usiria obuguma bwabo tukwanira abayiga abana batatu Njeri w'imyaka 15 mo Emmanuel w'imyaka 13 Kairo w'imyaka 5 nomo na boigo nigo banyara ko bagusiria obuguma bwabo no musubatu yigo kurukunga Wangui Ndirangu amangana makongu sana mwancho mulili kolengana ni gazeti ya The Daily Nation mugano bwa magombo sana na ekero kurigirelia umwancho mulili amangana nde nigobono ekyombe kiligia Judicial Service Commission nigobono gatabanga JSC nominates 15 Court of Appeal judges nigobono gia cholea aba nyina chibi nabande bikambere kenene abana chibi na 15 abuba cholirwe asigazeti nondo chiga malieta abacha bishirega iga nobono Justice Edwin Ongudi, Justice Ndumandere, Justice Elinete and Mumo, Justice Chocha Mwita, Justice Lucy Mwihaki, Justice Samson Odhiambo, Justice Rachel Chepkoech, Mr. Kigena Katua, Justice Radido Okio, Mr. Murungi Kiaralia, Mr. Isaac Ayson, Mr. Paul Lilani, Justice Munyao Sila, Dr. Johnson Okoth na Justice Brian Ongaya awonsi ni gomono banyara ko bago chorwa ase ekeombe gose abuna amoneke bekeliga Judicial Service Commission mugono ulikirega igase gazeti ya The Daily Nation na nabuku manyo mugano yo asenchira yoboime kuleni kwirana se umugano nega igantach kwirana sensobali ya material kurase The Standard igingu kwanerere umugano oire obulito ase egazeti ya Taifa leo. Ni taratibu Ruth Odinga aambia ODM mugano yobo igonura sigazira The Daily Nation asibono umusubati umwabo Raila Amolo Odinga yukurunga Ruth Odinga nigobono anyare ko bagotebe abali ba ebichama ya ODM bagane tigo swana na sinyomo ye serikali ya UDA ngabaire ngora goteba nga dadake Raila Odinga aimiza viongozi wa ODM wasiwe na pupa kuingia UDA agotebanga mo baise ko myokera go swasi UDA echama ya UDM ya chagno murumi nto Raila Odinga digerebya nandiga nigo ereteneine ntwent kogenda andonsi gotajika ko myechami mangana ye nigabwatane na mangana umwano ye uyule umwano mumrumu abo kurunganere Winnie Odinga nyora mangana ichipe chichia gatatu bono mambia koranga muswatu mwa Raila neru watani numwano Raila winninga chama yetu ntiko kunu bantu bagenda UDA akini ngobereta nguche kiagera anko yaye yani isema no talisema ke mumrumu abo bono aserutho yimo mumrumu abo kurugoburu yes ono mwana ochakire koranga ki isema ke nale bubi atali mwana to kwana muswati mwabo Raila to kwanira uyu watani umwana Raila bako ngenda mamincha igoro twasome ta sekitega abo igoro umwana lakini wana muswati mwabo bwate siro mwana okay yes mapema Matilda ase gazeti ya The Standard nigo ndo chase page ya gatano na gatatu emurekerete umugano yomo aiga nyagitari yemo iyo egendrete korigire gose ekyombekeri kyo korobotuki aiga sensi ya Kenya kia DCI bono gya chakiri gokorobotuki magiga yomo wakili yomo
kukwira ase nyagitari yo ekero arenge kokorerwa omorobiri umanyekanete buna endoscopy ekero bono gose omobiri oye ase omorobiri iga endoscopy no rio konyora ng'a omonto niga akomorekwa internal organs yani omobiri oye ime anyare kurigirirwa ng'anda ake engayi omochando ore korende ekero agendete gokorerwa eng'ana eyo niga anyarete gosiria obogima bwaye ase nyagitari emanyekanete buna Meridian Equator Hospital iyo bono ekaretete omochando omonene ase omochie o Nairobi na boigo ase page ya 10 egazeti ya The Standard Uhuru shakes up Jubilee Party leadership omoske umuraiwenso umukoro moske Uhuru Muigai Kenyatta nigo bono anyarete gukora amoncho rero abene ase kiama keri ya Jubilee ekero bono omoske Jeremiah Kioni oyoberiga ko bomurikio monene ase gose secretary general me ya Jubilee bono anyarete goso ase kero keri kyo bokonyi boburai bwi kiama ekyo na boigo asense moyende Ole Kenta kurasi kauntiri ya Narok nere bono nigo anyarete ko enyorera libaga liobori kyo bonenda ko secretary general ase kiamekyo na boigo ntubwate national chairperson oyore o former mojumbe omukoro bwe chinse mochire gose bwe bungeri ya West Mugirango moske kemosi na boigo amonchorianda mange me ye kiamekyo na ekigambero nigo kiamochirie ekiama kia ANC gosoboteneriwe kiama kia ANC ikyo kiarenge Amani National Congress Kenya kia Musalia Mudavadi ikyo kianyarete kubunwa na boigo kubwatiraniwa ne kiama kiri kia UDA ikigambiro ke kwegirira na gotebuna okubunwa we kiama kiri kia ANC tikobwenere tigose kware kubwatia richiko kiagira nigo kwabunete ekatiba na boigo kukaune gose kounereria gose kubuna we kiamekyo nigo kounerereti obwene bwabalia bali abobwatane be kiamekyo kiragia tebrumna nkebwatetie richiko na boigo nonyene katiba ya Kenya tiri wanjira ekiama kubunwa enchira buna ikiama kia ANC kianyarete gokorwa kigambiro bono kirigetie ko yora gose gokibogia ekiama ekyo kia ANC kurasi kaunti ya Bungoma Speaker bwe bunge nene muske Moses Wetangula nigo bona tuguteirare chinguma chikare koro kibuna nigo muske George umugavana bwe county ya Trans Nzoia muske George Natembea akabwate ubabe usarorekanire gutwara umunguso monene kima asabantu borogongo rwa Western muske Moses Wetangula okanrenga enganechyo ebinte bikunya kwanwa yaya tekonyarekana na boigo ndochenga ase kurasi county ya Murang'a nigo bono KTDA yanyarete komenta chibesa chia echae gose kemerigi echae ekirobono abamenyi abo bono konyora banyore chisiringi 50 205 gose 25 bono chanyare komento goika chishiringi 30 asekira ikileyemo yechae bagopima county ne ya Murang'a farmers protests pay off as green leaf prices raised county ya Murang'a kebalige chae bono na bokira chigosenga mbasuma iri yake kiagira chisingi sano cha mentire ase kira ekilo Transmara ase county ya Narok asorobebe rwa Transmara nigo bono curfew konyorebe kire gose ekero serikali yanyarite gwetia richi kubuna abantu mbakore mirimo butuko nabo igomba basa gutara butuko ase chinsemo echo cha Transmara South nabo igo West sub counties echichi gotoka me county ya Narok nigo bono curfew yo yanyarire kurusigwa gose bura chiskuru chego twiga nigo bono abantu banjiro okoro bonjore bwabo nabo igo goikia chinsa cha Marago bapi nabo igo abantu bane nabo akuboka mapema bagende ebibarua ekento bono kirira bonchoreria bakale kugokira na gotabuna mbanyale komenta chinga kicho korubonchoreria bwabo county ya Nakuru chinsembo cha Naivasha mobasukano mobe onyalete ko bali tukore igoro oyubwatiraniti gari trailer yabogolitie chi soda nabo igo egari ya kosene basi yabwate abana asichinsemo kosase ase mochio monene olongonot kose Longonot town nigo bono yanyarete osichanyarete gutuma no bosiaso bosie kikerete monterebe gotigara nechi ngoma tintindi nabo igo nonyaboroki wabo beskuru bagatigara bale nechi ngoma tintindi kintu kikale kole talibirira animono asepara ya Nakuru pareri ya Naivasha Nairobi ose egiga ekurwa chinsemo chiria cha Naivasha
Naivasha Mayu Road chobono yabeire gekorokana muna emipasukano mingi sana yanyare kwenekiwa ase chinse micho. Kurina si gazeti ya The Daily Nation na boyugeria Taifa Leo miganende erega igabo na mambio mwancho muligo kunyirigiria nimigano ewekaine ase gazeti iga nabono kuligiria omugano ulikire chipechi chiakalenga gusoma omwancho muligiri omugano ulikire chipechi chia gatatu igaige gukwanira igoro yobo amauncheri ye chama Elia Jubilee asebono umulikyo monebwe chama yo uyo baira sigeka Jeremiah Kioni anyara kubaga gunchiligwa neli bagali yakwegwa omujumbe omukoro naroko muitarelo ole kenta naboyigonyo lenga alibaga kero goligeli asamunchulio yo boyigo nigo omujumbe omukoro bwebunge ya Mugrango Magharibi West Mugrango Vincent Mugaka nigo nere anyara kubaga koira libagali munyakero bwe chama amangana yo ekerobo igo oyulenge omonyakero gose bwe chama kurukunga nera torome nigo anyara kubaga uchenjwa nera kuru asiri bageli mwancho mulili anamangana onsi alikira gazeti ya Taifa ni ya The Daily Nation andake igoro ye chama ya Jubilee awasumura yo mukoro bwense muske Uhuru Kenyatta anyara kubaga kora maonchilio ayo wetira se musangirikano bwe omonene gose NDC yo chama eyo ya Jubilee mangana onsi nyanyora gazeti ya igabono mambia kuligele mangana ndebono mambia ukwanero murobali mu yebubo gweni osha Social Health Authority uyo nyari kubokoleta imechando andake asebali bakujotumia bono kulingana gazeti egotebekana umurobali gosha ngogendere gwaka bange mono asebali bakonyibaka nityobo kolere bwa bongo mono unabona bulibuko manua ekirukulilia gazeti ukwanero mugano igoro ya Murini Wendo oyo mo bali baganidwa bayiterishinga kishinkongu igoro yoko nyarobo koleri bwe morobali iga kulinde mbanyo choba koleri obwo namangana nda manene nabokora kolengana no munyakerugo obwo morobali iga osha asi ogusubo koleri bwe morobali sha ne redaktari Masimo Ngangi nke ukwanira igoro yeganejwa gazeti bechine chiakane de Taifa Leo wakanu igonura gazeti ya The Daily Nation Irukuligelia amangana ndo mwancho mwaliali abono mambia gazeti iga na mangana mange ayuali kire gazeti ya The Daily majonsi kwa familia iliyopoteza watoto watatu jalini wakiwa likizoni na rina kote chibechiaka nebo igonko erere uburubu tindi na magomba manene maliga manene maiga ya matiga gusiria abana batatu manganonsi gazeti chibechiaka ne mambia bono machila ase gazeti yiga ya The Standard naindo mwancho muligira nige mulikirete ase ichinse chorogongorwa East Africa gose Africa ya mocha ekiro andake kororokana buna nigo obosibole gose democracy asorogongoro iga itaraba geko kiraniwa gose kwenekiwa kubwatekana buna no bocholi bwabire bogokorekana abonero mono obo bwakorekana senseri ya Tanzania na boigo ense ya Uganda iyo koroki buna bamenyi borogongorwa Africa ya mocha bado nigo bagendete konyora abarai abo bagotenena abusabarai batari kora kolindi bagoswa na boigo kubika machika matindi na boigo batari kubwatia nonye na echikati ba chinse chiga kolindi bakora abuna baganeti ase page ye 15 na boigo asia mangana yobocheno emorekerete okonengetwa gose mangana stigma against people with HIV and AIDS abantu bamenyete nebinyenyi benyamoreo abange babonigo bakorera muna nigo yarorekanire bado ase myaka yiga abantu mbale bakubanengeta gusa abantu mbale okonyora bakonya kubagamba bakonya kubachenja inchiragete ingana iyo gendere tukoleta obwo bakolendekero bakubura buna kora okonengetwa ase guchasa abantu bali bamenyete nebinyenyi byenyamoreo ayine gati yali asangire ase gazeti ya The Standard nabo igo forget about Singapore Margaret Nyakango oyo koli ngoria budget ya serikali gose controller of budget musubati Margaret Nyakango ni gobono anyalire kubura buna
omurobelio nse kose skewila Ruto ko nse ya Kenya buko nyerengani birengo biri bya Singapore nigo ora utakore mirimo anda yake na seki kubwatikana buna amadeni agenderete komentekana na boigo nigo yarorekana muna nse ya Kenya nigo ekare gutwara urwembere likigma ne ebenki enene yense gose ebenki iga emanyekanete buna International Monetary Fund IMF ekirobono abolire buna onye serikali ya Kenya te uchokorigera chinchira cyokwenyorera enibo chinchira cyogo save chinchira cyokwenyorera nonye ne chilona nigo erachikoba buna nigo yokore mirimo gwakana madeni gocha sebenki eri ya IMF gose the International Monetary Fund Mosubate Margaret Nyakanga watabona Singapore na berare erabe arake onye serikali kego chikogendera kurawa asinchira bune yiga nabo igo kurase bigambero kuna omoriki onsarigo agotebya President William Ruto's lawyer Katwa Kigen egati yabali 15 bagendera obugoseba chorirwe bono barachikosoa kuba na chebina asikigambero ekenene egya Court of Appeal ime yensi ya Kenya yorongo yo nomorobelio onyalete kubekwa elio koneke buna ebina biri byabere biko ratera gose ebina biri binge byabere bigo itinya nase bigambire binene bigambire binge mensi ya Kenya byanyarire kuguswaniwa asebono ekigambire kya Court of Appeal kyanyarite kubwatoka kosekwena na libaga nabo kanyora abantu wetane 30 abo banyara kuba bakunenkiwa ase amatuko amake aitire bono korende omurai bense nigo abwatukira amalita ya 15 bono baliye barachigosoa guse bararigererwe andake barabo mbaikiranete ko baba na chebina asikigambire kiga ya Court of Appeal na aiga se gazeti igane kwaneta mangana ya obotumeki bobebwe chinguru ase abanyanyimbo ime yense ya Kenya korende ebwatingana yobororaiga mwana nare osirete omanyikanete buna baby Pendo oyo ndo chengina agotabuna ali tukaserinde nigo bugimba bwambo kongeire mwana uyo nyalete gwakwa risasi aliyesomo chio Nairobi nigo omwana orengo moke korende nigo egotabuna the officers who killed my baby are living their lives working feeding their families meanwhile I'm stuck in this endless cycle of court appearances that lead nowhere. This is not justice, this is torture. Subati oiga nigo umwana oyo uri kurukusamanta nigo bono mo subati yigate birebuna ekiro asekero nigakare kuruka busibwe kigambero elio konya kugamba usekero bakonya ko ekine kiga kigendrete igoro yo gosira ko mwana oye nigo omanyanyimbo yo nyarete kubwato karisa asigo nyarete goito mwana oye ere obugimo bwae bugendrete korinde musubati yo tabana nigo ale maire asikueterasi okoroka asekigambero ekero asekero lakini machivu hata hiyo kose atarara kindekia gekorwa serikali tokora na sembegano ende eli kirebono mambia si gazeti ga ya Taifa na ya Destination mbegano anda ke woncho muliri kiro kujirigiria gukwira kuikase gazeti ya gatinsemelia ya barua yako egaiga woncho muliri egakarukonera igoro ya baide ngana eiga yogutalira umuti ya beire ngana kiro monta kwegia nonare ngeiga nabono igoro nande nantu anyore to mwana getigali nado konera para igoro atalito mutasi chiobisi chimo sub county obise atalito muteka mwana gake sana bukali yeteli rubenera kabigetigali kandi kokonyoro bokonye intu araga gusingi kyaba nonicho saliko tato mwana one bono isokura yote mtindo wa kila mtu kuiga Truvena sasa unaudhi yani enaro yokwegia ako talira omote yacha kuna Truvena mdhoni yo talito mota sogo kwa masisho sogo semia ba Kenya igoro yokolenda mazingira ngobono ega kaliko igwa kiromonto kolende kolenge gazeti iga senseme iga muliki yako tebaga ni anga abali abarayi bali bago support abayiga bago talire meteki olela na ubono bako mochigwa yekoera yabiri naro ya kiromonto ningana boigo usaliko kutakoko nyune serikali kutakoko nyune serikali ngakyo kora bono ibitiri tubwate mete mama ke muntu lazima bono njibina bono nje nonara irenza ali kurende gaiga CPD gaiga ntarire tomote bono ruchinga gutalira umutenere saba enchera yoko konywa karukulire maganande kuruchise chama ikiuko na bunge mwingine na andi bono another MP from Uganda uyo niga nyara koba kubiara mubungo iga Samarieta Mwanga Kivumbi
yule omokonyi bwe chameli kwa meli serikali nseli ya Buganda ya Yoweri Museveni tukona NUP nigo abetu biara liskuli goro na nigakirigo chiko abosibo kigambero ngakende yonsi kulinde omubungo yiga kolengana nigo akobi kubiara maiga yichika kishinke omunyakiro bwe chameiga nere Bobi Wine kunyara kobaga gutama maiga yuko gose gutalirwa senka yaye kubwatua kulinda sukarabani yatamanyiri ya sale mchumulile ni gazeti ya Taifa Leo chibe chini chia gatana gatatu lakini kuranga timetinga ingia kwa siasa ye enseli ya Uganda maiga yumura ibense Yoweri Museveni goraligwa bono kuranga na nigo bali bakwemerera serikali basore kubwatua sana bakuligwa ino mangana mu nchumulile yandake na yuwante kunyamanya imambia bono kurasi chinse aba matebaito benseli ya Uganda kero kuligerelia amangana yonsi alikira gazeti iga kulinda yanda mange na mangana kuruase ensomeli yobo chenu na lega iga mangana kuruase ensemo ye chiro na lega nabingo kuirando mo Elias biru bye chikosoli nyuma tuirandira gazeti ya The Standard mwansho muligerea kirongo kolere gazeti ya The Standard emulekirete abange bogo bago chibate banga amatuko January ge bwate amatuko 65 bandi bateba bwate amatuko sene mieyemo asengincho yama kongwa mange kurinde korengana ne gazeti iga egengese iga The Pulse ke mulekirete in January realities yani oboene bokale korokana ase amatuka iga makongu kigima yemechano amatuko yomurakera matuko yenchara yomotinyo mutangani wo mwaka punabono emulekirete abana muziki gosaba bugia abanyangero cross chinsemo korende igando chinga migi champion no alega time to cook up hits yani egotera kwa ego kale gotera bunako ba umusacha na kugukale korokia buna okobo umusacha anomono ase amatuko buna iga makongo January kigima nki emineti ase omugusinga nabo kwengerwa straight abokonyora stress nabo konyora nonye nabo kwengerwa okwengerwa mate no kore okore tabauti tubwato kwengerwa ne stress tubwato kwengerwa na mugonde ko chandete tubwato kwengerwa yani kwengerwa no ko so kororende kero kwanyorenga no manyite egasi yo musacha no monekero umuntu abwate family amangana nabako bamangi kuna kugotera ndochinga na narayo murekere mono kigima iga ase gazeti korende ne murekere mangana ye fashion nabo igo abateri kurwa chinsemo gusikoro ebisaku nabo igo amangana yo bonchore amangana ye chigosori ne bintu binde binge. Will Kenya become the first African country to host World Championships? Nga anda kenande ase ko molekira buna amangana yama minyoko kubore nga andake ense ya Kenya nigira chikoba ense ntangani kigima nainde ko tuara kusegwanchira ama minyoko ayaiga yense anyale gokorekana asoro gongoro gebwate bicha yaye ohiga Beatrice Echebet kaimogetie bendera yense ya Kenya nyaranga ya Kenya yatwalira aba minyoki annemonase amangana yeche marathon kose athletes abo babere bakora emirimo emia ase ensemo yechigosori kuro abo moncho burigere nabo motigere nonko kore gazeti ya The Standard yerit korea rero Mwajumulili kuligerelia manganande otenga Barcelona Liverpool Bayern azawika UEFA yero mugano igore club kiliga Barcelona na Liverpool yibono chenye kwa chikwenda nkuma asiligi ya UEFA mangano ulikira sepechi yo mwali gazeti ya Taifa Leo nabukora wiga matokeo ya klabu kiligia gose mabingwa wa Ulaya bakurunga Newcastle ya Bongereza nagati ye timu ya PSV ya Ufaransa asobono yanyara kwa chekurwa ichikolisa to asiriga na lisagero mungano olikira gazeti boigo mambia bono gazeti ya Taifa Leo yando monchumu lili nabokora ebirabu au kurasirigi au unamono eligi ya Kenya ligi ya Africa Cup of Nation nichisemo au asichi timu au chikumolekerwa umwanchumu lili mambia bono kulinde ekerona kule kurasiga gazeti asama gazeti ase ensemo yechigosoli mugano nulengolengega yiga Matilda ukwanira igorunga orongoro Africa ense ya Africa abasubati 24 na uba nyareko bakwayenekia kugamba achinse au sekonyore birogo byo burayi bichinse au kulinda abasubati ase abasubati abayiga bonsi unyolenga only abasubati batatu boka
bagambire Africa una chief president chinsi chinsi au tukwana musubati Ellen Johnson Saliva ugambite nsiri ya Liberia Netumbo Nandi Ndaitawa ugambite nsiri ya Namibia na Samia Suluhu Hassan uyuko ambasi nsiri ya Tanzania ono wasubati boka babiri chief president asoronguru Africa kulinde umusubati omo gaiga Kenya Esther Waringa neranigo aet sokiria gotabanga nkikora abasubati bali kuamba Kenya nigono nera agandi chikobuli kiruki burayi bwense asata biringa na chikuli history yoko musubati omurayi bwense obuchikoba musubati okane asabarayi bichise cha Africa ngakyakoro kuwana teba tato mwana Esther Waringa yes nari people bone kigora people ngaiye kurwera no burayi bwense tebwati bamati hekenegetinge kya mwabo murundo huyaye hekenegetinge kya mwabo murundo huyaye hekenegeti wi page 3 Taifa Lero Live and Direct nigego twa omunyakini kurukunera lena Grace yo iga igabwate miako osiri na mbiri yuka na endelero nero tubwate nero bwate pati goso agaiga bono lino yo iga nigo anchete sana amangana yo obolembo no agwete sana arafu kurugiga bo okay lino yo iga nanchete gotara ogo nshapima kwa razangu nanchete gotara naende gaiga ngotebi gunde nanachite gotarira basani wiwi nanda basani bekanisa basani bakidini kwa razake ra duniani wana wekiragi gabo ayenyo gotete line oyo iga ukoro kwa Grace mchwa 3 nango 07 43 31 sorry kwa razake ra duniani okay kurugiga bono koire mpaka se naga neirigo so asakuru kwanga no dondosa hapa na pale. Leo ni siku ya Ijumaa, Januari tarehe 23 mwaka ni 2026 Taifa Lero pechi kianda. Okay, gaba na toko so mpaka asakuru kudondosa hapa na pale. Igone ketole eritole timuchini. Puda aacha ulevi. Muisia kaya kuna akaya tina tata papa tikango tebi unaya kuna kabisa mungwana no molebi sana guchioba akabwata akaya tina buya sana akamakuru akagenda akayenyora karairo mutaroimi mutaroimi rende bono gali bolebi maito ko ungano amaruo ko ungano burangeti gwebiseti okay engitie gacha ngora yaigweto bokendu ngora ekarara nere buya kabisa bone kerago tabubuka wiwi akanyora rene chatu engiti wiwi akabwata agateba iga amarua ya natigiri akina atigiri amarua aja kurwelio mongwado yagatiga amaru akaba omubwatani bwe kanisa mapema oino mulikiano kurukune Titus ominde nero manyiri gigabo okay makuru ire ngorete baka nkagiga nzaga gabo barajoga okay bono ga igabo barajo ngote butuliga nusura Poro atolewe uwai kwa kumunyakua mke wa rafiki yake. Okay, kupima muhimu. Bono mungwano uyu iga ego tebekana mbale ngubosani no musubati uyu. Musubati nara igo nyomire buya lakini bono ego tebekana rafiki yo mungwano uyu mbalenge ubosani no mukungu uyu bono yanyomire. Okay, bono kereya kiraigo kereya kirikabire yo bono gatuka ngo mungwano uyu ochire nande kwega umusubati uyu igasa nyumiru ekiagera torochi mbale ngo usiano nere sokoro nusura Polo atolewe uhai kwa kumnyakua mke wa rafiki yake Bobaracho kirotopanda Bobaracho ngono yalingi yange goitwa ko gorusubu mubwaye asukwa ni kumusanya yo mwanyu ngoi waningi akomubunia umusubati umusacho yoyo moni gabwate ba na bwataka nyumba goko egokia abwata barugi babiri lakini rendo murugi oyo igo mutanga ni karorokananga mpaka bwato busani no mungwana rafiki yo mungwana oyo umusani oyo umusacho bono egatoka ngo musacho oyo chire komosibereria ko motevinga omunyite ni mbwate umusubati oli ogo tali ogo oli no yone bono
omongwana yakaira nego sorry akaika agachaka muragerie taoni bakoira na agatemunga bakatwete agatiyo muntu bwe pigipigi tweti ali ase ba elio mongwana ori gentongere ngokoraro bachiko murusio bo agaikigwa bosi bwe nyombe yoko egokia kanyoro musacha omonye no mukungu karabu korindo yale no mukungu bo monyene epigipigi go nagote akamotebinga egenda obere na omokungu omongino ori omoke oyo monene senjo kwa muombia oyo bono noyone kurugiga bwasichisemo chao baracho bosongo yani kisi mulikiona nigakurugu wikirif nyabeli wikirif nyabeli ngo komentando musara mumura okay kurugi sorry okay kurugiga bunkoire pakasa kurugu mitunguni kwale omwana kago sire sukuru baminta baibuli na inu abaibuli tikakorete tangu cha se sukuru bono gaiga omwalimu nale gaiga ole kwa omwana egesuro ekiagerenda magoso nkobali okay mwalimu akarangeria omwana akamotebi nchuga iga ngo ikarasi manko ebibuku ekiagera magoso ali gwakora tali maya bono omwalimu akamochuate ibuku bitano omwana go ikanka gatebise isenerene yo noroje isega matirida isenguyo omwancho boligera bakora ise igereri akwenda obisi Yesu kuru kabegete sigara muno pamoja na nekeboko okay bono gaiga omwalimu kakirito obisi omubuli yagacha lioka agaswali okobisi akamakuru agatebya omwalimu bona sekirete toko omwana one gesusure kabiriye togwachwa to omwana one ibuko bitano onchoka bwatekerogo ikiora naye ngotumie okay naye wikango ngese bya sukunyuma bitano buna gwage to mwana ne bya sukunyuma bitano okay akabwata akalingo mwalimu gabo no mugako Yesu ko mulili ikini mwancho muligere no mwancho motegereri ni gale kieni getutanje mwalimu nabe kumbeta kaiwe bitano ndese sabo yekaro ino mulikyo no kurukwanere karume kazungu kurusi gabono koire mpaka sakuru ku Nairobi ari mchini okay chombi ahidi mke benzi moto baada ya kuwa huru itingonya kwa na maono mulikioni yakuru kwa lichati nguthi abunongo kore gaseti yani ya taifa lero kwa razangu ra duniani mukakanche msi onkorogo kibacha mapema. Basi sio daktari mtazamaji na msikilizaji asinchira bene kigima magazeti no kuraye kiriga utukobe ko musumali sa magazeti kulende ko igulenga onsi alikire kurasa magazeti nambo yamona asinchuga ndako tubuati aba limukulika ujumbe na simitandao ya itoyonsi tubaisego tiga ko myokagali sena bayesimi ere 0741583878 0726447367 weka comment ubwate bono mambia tebinga yotuliet kurwa na sibiringa byago tulikere ujumbe na intu kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba tumesoma arafa yako yani ujumbe leo tulikiraga gatanya some ya masemo alise bitandano no buto bwati otabwati bwa bonde bonsi asibunako teba Matilda asigetembe TV ensemeli ya Facebook ya Tembe TV ensemeli ya YouTube na ndogenda se comment section weke comment yago emo asemo kertoko yenda omotubo komo ke senseme gato kuirana ningambo kulende togendera ukobolinga ine kwibire uise kweba nigere bobe echiro ya soko bora ebwate bintu bireme byasana Matilda bante bali soko bora na gusimba iwe yogiri musbadi *710# also a soko bora ocheke active bids yore option 1 nambe moyo gotavana active bids imbinto kibire ase chiro biri bikoneka ase chinga kiechiga ose bire byogwa kuneresi gokonyoronye ne TV kone pale chipigipigi onye ne fridge wategete onye ne basi ye yanga ochore kelioganeti obeke namba ya kelioganeti emanya gokoira ase ensemo eri ya account name obeke tari ya Getembe TV Getembe FM kose torikobeka chionsi onye kwarenge Getembe TV ose onye gukurigereria TV okubeka Getembe TV ribwataine ase chinuguta chinke onye ko tegerete korwa sense moye radio Getembe FM ribwataine ase chinuguta chinke ekira kwabekire emanya gokoretera
prompt gose Safaricom bamanya kugutumira gwetera ase chinsemo chiri chia M-Pesa bagotenga beke pin otume onyo kwale gutuma gose 125 shillings 80 shillings kubwatekana na kiri kwali getikogora unyare kubika pin osoe ase chiro bwenyorere keri oganetie *710#. Okay. Igo schoolboy kunyori muri ringa ngakito kunyo. Esto kunyoriga *710#. Nana *710#. Oso ase ichiro kuna soko bora mangana maya sana oso mo nchubuli etogenda mutumo koba kegolende keke never nero mugaka unkorogo schoolboy tugwire na senso maliende ngambo nchigurugwa Geoffrey Osarigo nkorogo Matilda Kemto schoolboy. National anthem ya never. Hallelujah. Nyasaye tato to ikiri tukoria lero nakiko bateri butamba bancho bategarire na bancho baligeri ko batenya Nyasaye no muya. Okay, no problem. Bono tigato so immediately I say never. Ese munatomanyete iga bantu ntolenga ini munatolenga iga nkonyorore narari ero bwate bintu narari otabwati narari ero gakarikorie nyama litu kelio narari gakarikorie suguma kwaraza kera duniani. Okay, narega ari gukina so botaka okino botindi botaka bakongu narega gukina kabwato botachiri ari ukina kabwato botachiri. Okay, lakini ngikiara naretegenteka asengenchi yake esukuru ekere kwirira omwana oge esukuru tiga gocha koreto botachiri bwa gocha esukuru kere kwaretire omwana oge esukuru tiga gocha koreto botaka bwa gocha esukuru gali abana bose pia barengaine go barengaine straight esukuru ali onya negeteri bakuri na kiekyo omwana bwetajiri nanya gukwana nga mimi yaza leo nataka nini chai na chai no mugati bekire siagi umwalimu goikoma tebinga no never goikorie ibyonsi biritokori igaiga ikiagera abana bonsi bacha ase esukuru eye igo barengaine lakini bono yamanyire goikira abaibuli mbagakari era kuimuka umanya gocha paka ne chingoko fry chinyama fry okay chinsu frani style frani amagina style getaga cha etikini. Okay, umanya kurobeke egekabu o chario kasture dinegari yaye o kongonte morangu mapema oira otebanga no mwana onenkoa abande babataka agana barigerete buri agenda tokoraki agenderete kuri barigerete bune TV igonta tetebe chisukuru cheito tabatari ninu nacheire chisukuru cheito lengani kere gento boronge iga abana onyo mwana ochete abwanete kolemerera obogima bore sukuru mapema onye kere ne sukuru ende yobogima bwo igoro sawa bono le noyo nero mutaka ochiroro nerana robogima obu jirendete yo nerana rere kuri gisiage echimambi onyorose ligugali enyama olire ranchi kwarazake geteri kiara tigukandu rungoli obori mapema bekira gasukali karute irare. Okay, no problem. Igoba ne sukuru etakeire enchera omwana achicha aiche karo mutaka aiche karo munda barengani tabatali brisi abali rengani abana bose ipi onya na mache bagwesibile onya ne babu no abu
Uyo bwo mondo ko ende kwire ndega igasa go itirira kuruguru yako bataigo itirira kuruguru. Okay? No, egento kelira kine babu. Amache ne pesa ni abana be mwaga mwagira. Onye kerina yago iteka kuruguru. Tabatali kero umwana no abu. Na basoroira abalimu. Lakini ntatemba tebiga. Ntatemba tebia Bible. Inumwe kanini muasariri abana. Bona yoroche kabisa. Ndio tulikuenyara pe. Kwa iriro mwana esukuru enene. Enene. Bona nabu naroma tena machukumu muibuli. Bona ayokirite kabisa obondo stenkabu libaga nayo kwimo kinaona geteri kwa iriro mwana egeteri. Mwana gakuri egeteri ganuri gakuri chips yae guchigari terese no problem. Ekiagero butaka barumbaro. Bona ayoroche kabisa kwachire pake skuru muibuli. Umanya gocha bosega magoko bosega biratiga kwamanya kurwa kwagenda aso mwana o kwama kamata tato mwana hone mama mwana hone ama ina nyasaye timbu atikende pi nagende konda nachikuganya tato minare tekende tato minare tanyoreta tarete tikende mama mwana hone remereri aje umwana ogendera koremereri abandi bagendete kuragira gigabu. How comes umanya kugani umwana ngakinga bona akoretere bateba kwaganya umwana oganyete bono umwana achakoretere lenda ko abana ba ubuya nande tigata koreiga chibese turwe sukuru cyokuragira abana baragiri gwamo poronge chibese chiri chibekire cyokuragira turwe sukuru abana baragiri gwamo endagere kororekana mwana tayo kumega numbo mutaka mwana tayo kumega numbo munda nayo moiboli tigako imoka gochie sukuru gochaka koro kyo bogetiria ndakuga au ngatoli konyara sikupemberezi yo moiboli tabatali tigako imoka gochie sukuru ngatoli konyara naye genda nganwe nyari te sukuru iyo mwana oyale ne sukuru enene sikupemberezi wara sikusoroli never